Ah, ini jangan begitu. Ya boleh katakan blasteran lah. Ah, bapak dari luar, Luar. Ibu babu. Ya. Pantes ya, Om, ada. Tidak apa-apa. Babu kan pekerjaannya orangnya sama. Oh iya, betul, Om. Om, Ini Om. ini ya. iya. Itu cek, Om. Cekcok. Oh. Bukan cek. Ya terang cek ini, tapi tidak pantas kalau gua kasih sama lu. Lu udah bisa tukar, ini cek lah. Ya ini. Bengek ini ya. Hah? Iya kan Kembang. Bengek. Kampung Bengek ada kembangnya. Ah, kembangnya. Iya. Maksudnya saya kali saya juga masih muda jadi kembang kampung. Boleh. Semua orang pada demen sama saya. Iya boleh. Ya karena perempuan dibilang kembang. Iya. Tapi kembangnya sudah layu. Tuh. Gua cari yang kembang segar, yang baru mekar. Nah. Kayak terong rebus. Apaan tuh? Apaan ketawa? Enggak, Om ganteng dia. Aduh. Ganteng dia. Om. Om juga sih perawan 10 juga belum bisa dapetin. Oh jelas gua laki-laki. Orang kaya. Kaya. Mobil di jalanan. Bagaimana? Wah, ya punya orang-orang di jalanan. Masa mobil di kali, mobilnya di jalanan. Om di sini udah punya rumah ya, Om? Hah? Udah punya rumah ya? Tiga. Tiga. Satu rumah geretan, bukan? Bukan rumah geretan, tiga. Oh. Di Pulau Mas satu. Aduh, hebat. Terus Di Rawa Bangke satu. Hah? Rawa Bangke satu. satu Di lagi. Rawa, Bang? Ya. Rawa Pening satu. Tiga. Dua bagian rawa, Oh. satu itu. Om nggak punya, nggak Apa? punya itu. Hah? Gandengan. Oh, gandengan. Sebetulnya sudah kawin. Oh, Kenapa? Tetapi ya nasib orang ya ketabrak mobil. Istri ketabrak mobil mati. Nah, sampai sekarang sudah bertahun-tahun belum kawin. Nah, kebetulan lewat di sini, gua lihat, hati gue tertarik. Belum pernah lihat perempuan secantik di desa ini. Makanya saya bilang tadi, kok ada kembang di desa ini. Ada kembang. Cocok ya. Om, Disangkes. Om, kudus emang Om kasihan Om nasibnya dia kan cantik ya, Kenapa? kaya ya. Tapi lakinya Om Dulu, kalau ngegebukin Om, ya Allah kasihan. Saya ngeliatnya sama tetangga sampai nangis. Om lihat digebukin, diapain. Mending lakinya cakep Om jelek. Om. Duh. Digebukin. Om, bilang-bilang dulu kalau mau ngejret, saya terkejut. Gua sudah bisa lihat orang nangis, gua ikut nangis. Gua tidak bisa tahan. Memang sedih, Om ya. Bukan gitu, maksud saya tuh lakinya jelek, Om. Iya. Gendut, Iya. hitam, kayak macan kumbang, Om. Perutnya kayak kodok belentung. Tapi galak sama bini bukan main. Dia mana cakep digebukin dulu. Aduh. Om lihat kan kulitnya kuning langsat, Kuning langsat. Rambutnya bagus, Bagus. Iya. Kulitnya bagus. Coba tuh Om, laki-laki mana yang nggak mau? Mana gua tadi sampai gua ngomong tuh gregetan, gua rasanya mau terkam. Tadi gua mau terkam rasanya. Tapi dia Om sebenarnya sih ya, Hah? udah nggak punya laki. Dia sebenarnya udah jande Om, dia dicerai. Udah lama bercerainya sih. Cuman karena lakinya nggak mau pindah dari rumah. Heeh. Aduh dia punya anak, artinya kan dia belas kasih sama orang. Dia kasihan sama lakinya, dikasih tuh kamar satu sama lakinya. Loh, Oh, jadi laki tinggal di situ. Tapi dia bukan laki. Bukan laki. Loh, jadi rumah itu punyanya si bininya? Iya, lakinya sih nggak punya apa-apa, nggak punya modal. Modalnya cuma kolor sama burung doang. Tapi juga, Iya. Kolor burung doang? Iya. Jadi tidak ada apa-apa? Oh, jelas dia tahu. Sudah pokoknya kalau gue bisa dapat itu, cewek itu, perempuan itu, lu minta apa? Om, tapi model kayak Om begini, ganteng, tinggi, tegap, hidungnya mancung, Aduh. rambutnya kayak Belanda, matanya juga cakep. Pasti dia ketarik sama Om. Itu dia. Dia kan ibarat apa sekarang ini bicara lakinya kayak ini, kayak layangan singit. Tuh nggak ada Singit. Pegangan, nggak ada apa. Oh, layangan putus talinya. Ah, yang singit tuh. Jadi Putus begini, talinya. oh, udah nggak ada pegangan deh. Begitu Om datang, dia memberikan cinta sama dia. Tentu dibalas dong. Ah, kelihatan waktu Om lihat tadi itu, Om lihat Om ketawa-tawa, dia juga. Gitu. Jadi, Pokoknya beres. Tapi beres. Iya sudah, jangan khawatir. Kalau soal fulus, duit, jangan khawatir. Om dari luar Om ya? Hah? Orang turis ya? Eh, orang ini ya? Bukan. Iya begitu ya. Duh, ini gue ini blaster. Oh, blast. Om. Bapak. Ah, Om Indo ya? Ya. Indo. Indo. Ini doyan, itu doyan. Ah, iya. Ah, ini jangan begitu. Ya boleh katakan blasteran lah. Ah, bapak dari luar, Luar. Ibu babu. Ya. Pantes ya, Om, ada. Tidak apa-apa. Babu kan pekerjaannya orangnya sama. Oh iya, betul, Om. Om. Ini Om. ini ya. Iya. Itu cek, Om. Cekcok. Oh. Bukan cek. Ya terang cek ini, tapi tidak pantas kalau gua kasih sama lu. Lu udah bisa tukar. Ini cek lah. Ini 10 Aja, Om. Akuntan. Cash Cek. and carry aja, Nanti Om. ini gua cari ada, gua bawa apa nyanyi. Cash and carry. Om. Aduh, semua ini lain lah. Coba suruh. Tidak ada. Itu yang di kulkas udah cerita. Gampang kan, tiap hari bisa ketemu. Gampang. Hitung saja berapa jumlahnya, hitung. Catat. Kalau yang sekarang 10 ya, Om. Nanti kalau ketemu lagi jadi 20 ya. 20. Nah, hitung aja. Ini 10, ini 10, 20. 10, 10, 40. Ketemu lagi 10, 10, 60. Begitu, itu. Aduh, Om, yang bener, Om. Lu kalau soal duit, saya nyah nyoh nyah nyoh aja. Oh, hebat. Kasih sudah. Orang kaya. Sak sok. Yo. Sok ada, sok tidak ada. Jadi sak sok. Nah, kebetulan ada saya kasih. Kalau kebetulan tidak ada, jadi sok sak sok. Hebat. Enggak, hebat. Sudah, hubungilah, hubungilah, hubungilah dia. Jangan khawatir, Om. Udah, dia sih nggak sabaran. Hah? Gua sih nggak sabaran. Tapi berapa? 5 tahun. Oh, iya. Duda 5 tahun. Tapi oh. Om, bawain kenang-kenangan, Om. Bawain apa? Apa ya? Ini sekarang nih aja. Apa ya? Yang supaya Yang bagus. Supaya cewek itu tertarik sama dia. Iya. Apa? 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 Gini, Hah? gini. Kagak Gitu. enak, Om. Dianya aja. Beli aja ke sono. Ke Superman. Eh, ke Superman apa? Hah? Ke supermarket. Lu denger omongan gue, Oh. kadang-kadang nyelocos nggak keruan sih, Ro. Ya, begini, Om. Oh. Oh. Gini deh. Ah, Ah, sip. Sip. Ya. Apa sekarang apa nanti? Pokoknya besok. Besok, besok, besok. Wah, besok malam ini gua tulis. Terlalu lama besok. Siapa namanya? Siapa namanya? Jadi ada namanya. Ya. Yayan, Yayan yang manis. Yayan yang manis. Eh, Gue rindu padamu. Aduh, ya. Gua ingin ketemu. Eh, kan enak. Di mana? Terserah Yayan. Lu harus tahu. Ini lu mengapa? Kan udah belanja. Sayuran yang tadi juga belum diganggu. Apalagi ini yang pada layu. Ono juga belum diapa-apain. Ini sisa keliling gue, tau nggak, Rin? Sisa keliling ini. Apaan Sisa lu cari? keliling. Lu borongin di mana ini? Nah, habis lah kemendagangan gue. Lu urusan apa lu? Gero-geroin. Eh, lu bang, ada nyonya? Ada nyonya ya, ada nyonya, mau nyonya kemana? Nyonya ini bukannya kontrak di sini rumahnya. Emang kayak lu kontrak, sekarang pergi, sekarang dateng. Gue tanya kalau ada nyonya sih panggilin gue. Gue ada perlu. Emang orang yang begini nih gue percaya nih. Orang yang begini kagak boleh dikasih hati, nggak boleh dibayain lu, Ro. Gue tahu sekarang. Tak dibayain sama nyonya aja, sekali persen 3.000. Wah, manggil nyonya pengen persen lagi ya? Lu Bu, sampai pala lu botak tuh tujuh kali lagi gue, Ro. Nggak di persen lagi udah. Rupanya lu sirik lu leh. Gue di persen. Ntar juga gue bagi. Panggil nyonya cepet. Gua sama Ro kagak penting dari lu. Yang penting gua mau gaji gua aja gua udah cukup. Yang penting lu ini, lu nih manggil nyonya urusan apa? Ntar kalau bapak dunungan gua tahu, lu bisa diberhentiin. Belangan sama gua, lu belangan sama siapa? Ah, udah pokoknya cepetan deh panggil kali. Nyonya deh, panggil nyonya sana. Lu manggil nyonya, emang lain cara tuh. Lu kalau urusan sampein aja sama gua, Rin, gua mau kusurin sama nyonya gitu. Mau minjem duit lu ya? Enggak. Gua tahu lu orang sebab lu, Ro, satu kap lu sama sama gua, lu dari kampung, gua dari kampung. Lu perlu menyonya membayin menggadai punduren ya? Punduren lu buahnya adem, Ro. Sama kelasnya sama pala lu. Gua pusing gua jadi. Den, Hah? Kenapa? Lu kenapa ngelantur gini? Cepetan panggil nyonya nih. Emang urusan penting emang, Ro? Ibu lu meninggal. Hah? Ibu lu meninggal. Aduh, aduh. Cepet lu ambil tomat, ambil tomat, tomat, cepetan. Lu bener-bener perlu nyonya nih. Iya, gua perlu sama dia. Aduh. Tapi Ro, lu perlu menyonya boleh, jangan sampai 2-3 kali, Ro. Yang jadi masalah kalau nanti juragan gua tahu perlu itu juragan gua cemburuannya gede, Ro. Lu kok tapi nggak mungkin kalau dengan gua cemburuan sama lu, nggak mungkin. Soalnya lu orangnya kalau gua bilang, Ro, tak bermutu. Bener nih. Gua tinjak mau mulut lu. Buah apa? Gua tinjak. Belum ke kumur gua, Ro. Nyonya, Cepetan. Nyonya. Itu tuh manusia kuro, ada urusan tuh. Tahu tuh. Ini kamu bawa-bawa apaan lagi tuh? Ini minta ini. Ah, nggak minta-minta. Bukan minta dibagi nyonya. Nggak senang nih lah, nggak senang. Apa sih kamu nih pagi-pagi? Senang, senang dunia akhirat. Soalnya nyonya udah datang. Nah, boleh aja gua komisinya. Iya. Komisi. Apa sih? Udah, kamu ke sana. Udah nyonya. Kamu tuh kalau udah manggil orang Iya, Ra. anaknya. Iya, Rin. Kenapa, Ro? Nye. Apa? Ini Ada nye. apaan kok kayaknya penting banget itu si Nerin sampai kayak gitu? Kan gue udah belanja, kalau manggil-manggil gue. Ini nye. Ada orang penggemar nye. Kasih amanat.